Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Kita mancing lagi ya mas bro, seperti biasa. Sekarang di sungai besar ya mas bro, tapi banjirnya ini besar sekali ya mas bro. Tidak ada tempat itu. Kalau kemarin-kemarin di sana tempat mancing mas bro, sekarang tidak ada. Hari ini kita bawa 2 joran ya mas bro. Kita tahu di sini ada rezekinya. Tunggu aja keseruannya ya mas bro. Kita lanjut dulu. Aduh, ini angkut bro. Dapat apa bro? Baung bro. Besar bro. Strike pertama bro. Dapat monsternya bro. Dari tadi ditahan nih di sana. Nah, ke pinggir bro. Mantap strike pertama bro. Kirain nggak ada ikannya, dibiarin aja dulu. Kita lanjut lagi bro. Siapa tahu ada temannya lagi yang lebih gede lagi ya. Langsung dimakan bro. Bro sekarang angkut bro. Bro, kita pindah dulu ke bawah bro. Di sini udah nggak ada ikan. Siapa tahu di sana di bawah tuh ada. Di sini bro. Nggak ada yang makan bro. Bro, dapat bro, strike bro, angkut bro. Wow, baung lagi bro, besar bro. Mantap bro, kan baungnya besar bro, mantap. Baung gapuan bro. Mantap bro. Kita lanjut lagi bro. Saya tahu ada lagi nih.
Nah bro, barusan saya mau hampir bro, tuh ularnya bro. Kelihatan, saya fokus ke bawah aja, di atas kepala ada ular bro. Nah, nah bro, tuh ular hijau bro, kelihatan kan? Nah, ularnya bro, dia lagi tidur sekarang, barusan bangun bro. Untung aja itu jinak. Ini bro, bangun lagi bro. Lagi telak nih. Begini. Barusan dapat 2 bro, tidak sempat ke video soalnya baru pasang, udah ada yang makan sih. Pasang kamera bro. Langsung cepet sih kalau lagi ada tuh ikannya, nggak pakai lama ya bro. Tunggu aja selanjutnya bro. Nih ini satu nih, belum dibuka dari pancinya bro. Dua-duanya langsung disambar bro. Nanti kita lanjut lagi ya bro. Dalam banget bro. Ini udah jadi nih bro. Bro, udah bro. Besar sekali bro, besar sekali bro. Wes bro, wes, ayo melawan bro, melawan bro. Wes, melawan bro. Kan apa ini bro? Wes, ait, wes. Waduh, pas bro. Duh, pancinya terlalu kecil bro. Duh, pas bro. Ada rezeki bro. Aduh, apes. Lawan terus itu bro ikannya, aduh. Nggak ditarik itu, pasti putus tuh. Aduh, malah lepas ikan besarnya bro. Lawan terus ikannya bro. Ini mata kailnya nih terlalu kecil. 8. Kayaknya bro. Bro, ada lagi bro. Wah bro. Bro, mantap nih bro. Ini bro. Ini masih ada bro. Tuh, nyangkut bro. Tuh, jauh nih bro.
nyangkut lagi. Ikannya masih ada bro, masih nyangkut di bawah. Ini juga nyangkut lagi. Tuh, titik ikan nyangkut lagi. Jauh. Ini ikan apa ini? Sangkut ya. Pasang ini. Pasang ini. Apa sih? Tuh. Masih ada ya. Ikannya masih ada, bro. Kelihatan kan? Aduh, dua-duanya nyangkut tuh bro. Masih ada kan ikannya? Nggak bisa diangkat bro, nyangkut di bawah. Aduh, malah ini patah lagi. Mau lepas dia bro. Kendor dulu lah, atau dia lari ke sana. Lanjut lagi bro, yang satu belum dapat bro, ikannya masih ada tuh di sana. Nggak bisa itu nyangkutnya dalam. Loh. Ini. Pas ikannya bro. Keras banget nih. Masih ada bro. Tuh. Ada bro ikannya bro. Jauh. Tuh bro, ada ikannya. Jangan bro, ada lagi. Bro, tuh pantesan. Bro, pesan gak mau lepas nih. Kayak gini bro. Ikannya bro. Aduh, gila.
Kira ikan apa ini? Ya, hari ini kita udahan dulu ya Mas Bro, karena ini udah sore, saya mau pulang. Ini penghasilannya Mas Bro, hari ini dapatnya segini Mas Bro. Ini babon-babonnya Bro, ada 4 ya, 5 sama ini. Mungkin udah rezekinya segitu ya Mas Bro, mudah-mudahan ke depannya ada lagi rezeki ya. Oke semuanya, terima kasih yang sudah menonton video saya dari awal sampai akhir ya, semoga terhibur.